ka update ka mango apa tili ndi update yona kuti Mojtaba Khamenei, supreme leader wa nyuwani wa ku dziko la Iran, tsopano wayankhula, ngakhale kuti kuyankhula kwakeko sikunali kwa live ngati video, and kuyankhula kwake kunali kwa audio. Yes, kuyankhula kwake kunali kwa audio pa television, pa Press TV ngati National TV. So yeyo anayankhula ndithu tufa titenge ma takeaways zimene zachitika. Yeyo ma points amene anayankhula oyamba ndiyona kuti pa Strait of Hormuz pacha patsekedwebe pacha. Cha number 2 akuti ndikubweza tsopano mwazi wa anthu onse amene aphedwa mu nkhondo iyi, mwazi ofuna kubwezedwa ndithu mwazi umenewo. Cha number 3 ndi nkhondo iyi ikupitilira palibe kupuma. Yes, so tenti yangane ma reasons amene angapangitse kuti iyeyo asapeze kuti akuyankhula live pa National TV. One is for chifukwa choyambirira chikhoza kukhala kuti pajanalengeza kuti yeuja anavulala. It's either mwendo kapena mkono ndi attack imene inachitika amene anapangira attack ma Israel. So sizodziwika bwino kuti like condition yake ili bwanji, koma amati ndithu anavulala ndithu pa ma attack. Sizoti attack yake inali yamba pacha, pamene limodzi pacha, kapena attack yake inachitika afterwards. Penipene sipakudziwika bwino chifukwa attack yoyamba ichi inapha mkazi wake, mwana wake, nde we don't know kuti anali kuti munaso kutheka anali kumweko mwana wako, mkazi wako, ujeni wako, anthu angapa achibale, so kutheka anali konko. And yeah, that's it. Chifukwa cha namba ndi kutheka amene sali bwino, that's why amene anangopanga audio. Chifukwa cha namba 2 chimene sankha kuti apanga abwera live ndi for security reasons. Chitetezo chifukwa mukudziwa kale kuti yeyo chayo ali pa next, right? And chitetezo chake chofuna kwambiri, so sangabwere live. Chifukwa ngati wabwera live pa television live, mmene ngonzo ti network yonse kutani yatseguka, atakumpanga track pa live ipo, even ile kha kuti mna apangira live kina wakeso kamwina ka kuti mungopanga live still out kupanga trace mpaka ndobezo ramdani amopa. So it's safer, more safer kwa yeye kuti asapezeke live pa TV. Do you know when zote olo chithuzi ino chake chithuzi even kugwesa chiro phone yanoyo sometimes chithuzi chimene chatengedwa eti chimatha chithuzi cho chimatha kuuza kwenza kuti chithuzi chichi chinajambulidwa date yakuti komanso malo akuti kupasa location ndi wati more live. Atawapanga track kumpezero live iyi ali pamalo akuti chabwe apa kumpanga trace, apa kumpanga track apa pene pa chapo mpaka kafika kuti kafika kumapero. So yeah, nkhani imeneyo ndi ya Mojtaba. So meaning kwena zoti ma Americans zimene amaopa ma Americans zicha zoti mamene asayabwere yeyo mwakuti ndi zimene zizi amaopa zimene zifwa sizingatheke kuti yeyo waphedwa family yake yonse, then kenako nde akakhale munthu mmodzi womakambirana ma Americans basi tabwera ntikambirana papa timvane kuti mwakuti sizingatheke. Munthu sometimes psychologically munthu samafa kamodzi apanga. Munthu samafa kamodzi, munthu amafa pang'ono kena kwema zabwera imfaija kuzangomalizitsa. Amene chimene chimachitika ndichi, munthu ndi okondedwa ako achibale azenzako kwambiri makolo, right? Ndifuna mutenge example so seriously. Ana ako, family yako
mmodzi wokondedwa wako akamwalira, mmodzi wokondedwa wako akamwalira, amasiya gap mu mtima mwako. Gap imeneyo simapangidwa recover, gap imene simapola, simachira, amasiya gap lalikulu kwambiri mini koni zoti umakhala mbali ina wafa. Right? Tivane pamenepo. Ndi afeso wina zimakhanga kuti basi gawo lina lake la nkuchoka ndicho basi khanga iwe ukufa pang'ono. Dziko silimakhalaso mmene malionera. Amene munaloza kwa achibale pepani kwambiri koma mukhoza amene muloza ku makolo achibale chani mutha ndikhulupirira zimene ndikamba apazi. Moyo wanu songafanane. Nthawi imene ndi nthawi ino sizingafanane yayi. Umakhala kuti so pamakhala point yonena kuti naweso sumaopaso kufa, naweso sumaopaso mati amai chasandi chani. You understand? Experience imeneyo is very bad. The experience ineyo yipa kwambiri kuti ikupeza. So kwa amene muli ndi experience imeneyo mundikhulupirira kuti yes ukalozadi munthu wokondedwa. So this man zilenga kuti mbali nayo wafa kale. Like imagine kuloza mai yako, bambo wako, mkazi wako, mwana wako, like so kwinako iye chokhali yasa padziko panonso ndi chani. So the philosophy ndi imene ikuchitika apa kuti iye that's why kunoti palibe urani, palibe kusalenda nkhondo chani ipitilire. So meaning kwenda kuti mwinaso akhuzo uyuso akhuzo kawo tough kwambiri kuposa ndani, kuposa amene adapita aja. Zotheka zimenezo for you mtima wake walimba. So anyway, issue inapa ndiya takamba imeneyo. So iye wayankhula tu and anthu amva tufati kambe issue ina imene ikutipeza kwena kuti pakali pano ku America, ku California kuyambira mbuyomo anachenjezapo kuti no, Iran ikhoza kuti panga ataki ku America to dotula ku America. Yes, pano pasambaso kuiko santha ku America. Even FBI ya ku America yamukoka kwa nkhani kuti ase abara khoza kuti panga ataki to akulu ndi komano the reality siti kudziwa reality yake kuti ndiotani reality yake siti kudziwa ndiotani. Nzoti zotheka kuti Iran ifune panga ataki kapena zangokhalira zoti wakhala munthu oti iwe mupalamula ndiwe munthu oti umaoneza zinthu za anthu madzizo kuti sometimes nthawi somakhala munthu osamala kwambiri fa somadzizo zoti amaza kupanga atake ndi ndani. Mnamvako mawaja amene amati koma uyo amaza muphewa isazadziwika, amaza muphewa uyo sazadziwika, amathandazo kuona kuti amene aza muphewa uyo sadziwikira ngasi 40 years amakonda palamula kwambiri nde kutheka napalamula anabana ndani kaya. So maybe America sozimizwa ila zimenezo aunkhani tense mantha mpaka atolankhana anafusa Trump kulakulu muti mwamva kumazoti ku America kuno Iran ifune pange ataki Trump ati yakulu tindizo kuchita zambiri pano pa sabadanda zimenezo iya osadandaula akapanga ataki ine mungu zibwera zimenezo basi makuti zonkhaza kuzosamveka. Being investigated, but you have a lot of things happening, and all we can do is take them as they come. And the war itself is being prosecuted as well as anybody has ever seen. And this is other countries telling me too. Big countries, powerful countries, they said they've never seen anything like it. Trump is. So guys, thank you so much. Na next video tiangana kuza ndi Netanyahu jifukaza abwera kwambiri nkhani kuza Netanyahu ma comment section ya abwera kwambiri takafuza nza Netanyahu. So next video tikambiza Benjamin Netanyahu, Prime Minister wa Israel.